Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Again before the homily and announcement. No i znowu przed homilią mam ogłoszenie. Next year, in the month of September, W przyszłym roku, we wrześniu, there's a pilgrimage in the footprints of St. Thomas the Apostle to India. odbędzie się pielgrzymka śladami świętego Tomasza Apostoła do Indii. St. Thomas went to India in the first century, AD 52. Święty Tomasz udał się do Indii w I wieku, w roku 52. And founded 7 communities there. I założył w Indiach 7 wspólnot. So we are making a pilgrimage next year also. Więc również w przyszłym roku udamy się tam na pielgrzymkę. It's almost 2 weeks. Będzie trwała prawie 2 tygodnie. So those are interested can contact Kasia. Więc jeśli ktoś jest zainteresowany, może się skontaktować z Kasią, czyli ze mną. It will not be merely reciting rosary or just listening conference alone. Ta pielgrzymka to nie będzie tylko odmawianiem różańca i słuchaniem moich konferencji, There will be some fun. ale będzie też dużo dobrego, takiego wesołego czasu, India is almost like a heaven. bo Indie są prawie jak niebo. All types of people, Spotkacie tam ludzi wszelkiego kalibru, different colors, różne kolory, different everything, in diversity. wszystko jest zupełnie inne niż tutaj. So you'll have an experience of how you are going to live in heaven. Więc będziecie mieć tam przedsmak tego, jak będziemy żyć w niebie. Because in heaven not only Polish people are there. Ponieważ w niebie będą nie tylko Polacy. Now coming to the gospel passage. A teraz przechodząc do tego fragmentu z Ewangelii. In the Gospel of Luke, Ewangelii świętego Łukasza, chapter 14, w 15 and 16. działach 14, 15 i 16, This is known as symposium. one są znane pod taką wspólną nazwą sympozjum. Symposium means a very serious discussion during a banquet. A sympozjum tak naprawdę oznacza bardzo poważną dyskusję w trakcie bankietu, w trakcie przyjęcia. Jesus is found sitting for a dinner. No więc znajdujemy tutaj Jezusa, który siedzi przy obiadu kolacji In different people's house. i siada do posiłku w domach różnych ludzi. And some people ask him questions Niektórzy ludzie zadają mu pytania, and Jesus answers. a Jezus na nie odpowiada. In one of the symposium, W trakcie jednego z takich sympozjów a man who was enjoying the banquet meal pewien człowiek bardzo dobrze czuł się i smakował mu posiłek na tym bankiecie he said to Jesus, i powiedział do Jezusa: how happy the man will be when he enjoys the banquet in the kingdom of heaven. jak bardzo szczęśliwy będzie ten, który będzie smakował pożywienia w trakcie bankietu w Królestwie Niebieskim. If this banquet is so delicious, No bo jeśli ten bankiet, który tutaj jest tak wspaniały, with pierogi, bigos, how great banquet will be in heaven. i o ile wspanialszy, skoro tu są i pierogi, i bigos u was, to o ile wspanialszy będzie ten bankiet w niebie. And Jesus said a parable. I wtedy Jezus opowiedział przypowieść. When it is difficult to answer a question, Jesus always told a story. Za każdym razem, kiedy trudno było odpowiedzieć na pytanie, Jezus opowiadał historię. A king
prepared a banquet for the son's marriage. Pewien król przygotował bankiet z okazji wesela swojego, czy zaślubin swojego syna. And he sent invitations to select chosen people. No i rozesłał zaproszenia do określonych, wybranych ludzi, The nobles and elite people in the society. czyli do całej szlachty, do ludzi bardzo oświeconych. And you know, in ancient times, the wedding celebration lasts for 1 week. Wiemy, że w czasach starożytnych takie ucztowanie zorganizowane z czyimiś zaślubinami, takie wesele trwało przez cały tydzień. So after the initial invitation, there will be a second invitation. A więc wyglądało to tak, że najpierw wysyłano na taką ucztę zaproszenia wstępne, a potem kolejne zaproszenie. So when everything was ready, the king sent the second invitation. Więc kiedy już wszystko było gotowe, król wysłał to drugie zaproszenie, But people one after another began to make excuses. ale ludzie jeden po drugim zaczęli się wymawiać, mówić, że nie przyjdą. One person said, Jedna osoba powiedziała: I have bought a new piece of land. kupiłem sobie kawałek nowej ziemi, I have to go and examine. muszę iść i przyjrzeć się jej. Buying a piece of land is not a sin. Kupienie kawałka ziemi nie jest grzechem. There's nothing wrong in that. Nie ma nic złego w tym, że kupujemy ziemię. Yet, he was excluded from the banquet of heaven. No ale ten człowiek został wyłączony z bankietu w niebie. Why? Dlaczego? Second person said, Druga osoba powiedziała: I have bought a pair of oxen. kupiłem parę wołów. I got to examine the teeth. Muszę obejrzeć, jakie mają zęby. Buying a pair of oxen is not a sin. Kupienie pary wołów nie jest grzechem. Yet he did not enjoy the banquet in heaven. Ale ten człowiek również nie cieszył się bankietem w niebie. The third one said, Trzeci powiedział: I have married a woman. poślubiłem kobietę. I don't get enough time to please her. No i mam za mało czasu na to, żeby ją zadowolić. Please excuse me. No więc, przepraszam, nie przyjdę. Marrying a woman is not a sin. Poślubienie kobiety nie jest grzechem. In the church it's a sacrament. W kościele jest to sakrament. Something very, very sacred. Jest to coś bardzo, bardzo świętego. Yet he was excluded. No ale on został wyłączony. What was the real problem? Jaki był prawdziwy problem? These people got entangled with the affairs of this world. Ci ludzie kompletnie się zapętlili w sprawy tego świata. I will give you an example. Dam wam przykład. In the book of Apocalypse, W Księdze Apokalipsy chapter 13, w rozdziale 13, last verse, ostatni werset, verse 18, werset 18. we hear the number 666. Widzimy w nim liczbę 666. Whose number it is? Czyja to jest liczba? Satan's number. Powiedzieliście, że szatana. If you have Bible, I ask you to read. Jeśli macie przy sobie Biblię, to przeczytajcie ten werset. Do you have somebody has a Bible? Ma ktoś ze sobą Biblię? Okay, just read. To proszę, żeby ktoś głośno przeczytał. It's good to read now. Dobrze by było, gdybyśmy przeczytali teraz. Book of Apocalypse, Księga Apokalipsy, chapter 13, rozdział 13, verse 18. werset 18. Read. Tu potrzebna jest mądrość. Kto ma rozum, niech obliczy liczbę bestii. Otóż jest to liczba człowieka, którego liczbą jest 666. Is it written there? It's a number of a man.
Czy jest tutaj napisane, że jest to liczba człowieka? Yes or no? Tak czy nie? Number of a man. Jest to liczba człowieka. Number of a man. Liczba człowieka, Not Satan's number. a nie liczba szatana. It is clearly written there. Jest tutaj o tym wyraźnie napisane, It's the number of a man. że jest to liczba człowieka. Which man? Którego człowieka? To understand that, just read the previous verse 17. Żeby zrozumieć, którego człowieka, trzeba przeczytać również werset 17. A każdy, kto nie ma znaku imienia bestii lub liczby jej imienia, nie może niczego kupić ani sprzedać. You have the phrase there, buying and selling. You see, you have to have this number of the beast, which is the number of a man. Trzeba mieć ten znak bestii, który jest ten znak bestii, który jest liczbą człowieka, For buying and selling. po to, żeby kupować i sprzedawać. To understand the meaning of this 666, Żeby zrozumieć znaczenie liczby 666, let us examine the Bible once again. przyjrzyjmy się Biblii raz jeszcze, That number comes once again in the Bible. bo ta liczba jeszcze raz pojawia się w Biblii. In the first book of Kings, W pierwszej Księdze Królewskiej, chapter 10, w rozdziale 10, Solomon Salomon collected taxes from all neighboring countries, pozbierał podatki ze wszystkich ościennych krajów 666 talents. i napisane jest, co roku do skarbca Salomona wpływało 666 talentów złota. One talent means 24 kilogram of gold. Jeden talent to 24 kg złota. And this is used for buying and selling. I używane to jest do kupowania i sprzedawania. Yesterday I told you, Wczoraj wam powiedziałem, God created this world że Bóg stworzył ten świat and entrusted with us i powierzył go nam, with an agreement, ale zawarł z nami umowę. the Sabbath covenant. Umowa o nazwie Przymierze Szabatu. 6 days for human beings, 6 dni dla ludzi, 1 day for God. 1 dzień dla Boga. But some people Ale niektórzy ludzie, who are concerned about the buying and selling, których interesuje tylko kupowanie i sprzedawanie only about the money and gold, i myślą cały czas tylko o pieniądzach i złocie only concerned about the taxes, i interesują ich tylko sprawy podatkowe, get stalled on the 6th day. ci ludzie, którzy cały czas tylko o tym myślą, zatrzymują się na dniu 6 They do not go to the 7th day i nigdy nie docierają do dnia 7 to spend the day with God. po to, żeby spędzić ten dzień z Bogiem. I have bought a Mercedes-Benz. Kupiłem sobie Mercedesa. I want to go and examine. No muszę przecież go przetestować. I cannot go for the Sunday Mass. Nie mogę iść na niedzielną mszę świętą. You get stalled on the 6th day, No i w tym momencie utknąłeś na 6 dniu. concerned about the buying and selling. Interesuje cię tylko kupowanie i sprzedawanie. That man's number is 666. I właśnie liczba takiego człowieka to 666. Come to our situation. A teraz przyjrzyjmy się naszej sytuacji. In Poland, W Polsce 99% Catholics. 99,9% ludzi to katolicy. God has sent us the invitation Bóg posłał nam zaproszenie, to participate in the wedding banquet of the Lamb. żebyśmy wzięli udział w uczcie weselnej baranka. At the end of the Mass, the priest takes Jesus and say, Na końcu każdej mszy świętej kapłan bierze Jezusa i mówi: blessed are they błogosławieni, who are invited to the wedding supper of the Lamb. którzy zostali zaproszeni na ucztę weselną baranka. This verse is taken from book of Apocalypse, Ten werset też jest wzięty z Księgi Apokalipsy, chapter z 19. rozdziału 19. Blessed are they Błogosławieni, who are invited to the wedding banquet of the Lamb. którzy zostali wezwani, zaproszeni na ucztę weselną baranka. And how many are coming? A ilu przychodzi?
Not because they are committing sin, Nie dlatego, że trwają w grzechu, but they are concerned about buying and selling. tylko dlatego, że za bardzo ich interesuje kupowanie i sprzedawanie. Concerned about gold and silver and money and cars. Że zbyt wielką wagę przywiązują do złota, srebra, pieniędzy, samochodów. Therefore, though the invitation is given to us, Dlatego choć zostaje nam dane zaproszenie, we may not enjoy the wedding banquet of the Lamb in heaven. to może się stać tak, że nie będziemy cieszyć się ucztą weselną baranka w niebie. Jesus said, Jezus powiedział: render to Caesar what belongs to him, oddaj Cezarowi, co do niego należy, but render to God what belongs to him. ale oddaj Bogu, co należy do niego. Money belongs to the government, Pieniądze należą do rządu, but the soul, our life, belongs to God. ale nasza dusza, nasze życie należą do Boga. Are we ready to give, to render, or to render back, give back what belongs to God? Czy jesteśmy gotowi oddać Bogu to, co należy do Boga? So that we do not become the number 666. Byśmy w ten sposób nie oddając Mu, nie stali się liczbą 666. But we enter into the seventh day, Tylko byśmy mogli przejść do 7 dnia, the holy day with the Lord, do świętego dnia z Panem, to enjoy the wedding banquet of the Lamb. by móc uczestniczyć i cieszyć się ucztą weselną baranka. Amen.
Chrystus. For 2 days, we have been meditating on the great mystery of the Holy Spirit. Przez 2 dni medytowaliśmy ogromne tajemnice Ducha Świętego. How we are born of the Holy Spirit in the virgin womb of the church. W jaki sposób rodzimy się z Ducha Świętego w dziewiczym łonie Kościoła? How we are to be reborn every day. W jaki sposób mamy rodzić się na nowo każdego dnia? How the confessional helps us to be washed by the living water of the Holy Spirit. W jaki sposób konfesjonał pomaga nam w tym, żebyśmy byli obmyci żywą wodą Ducha Świętego? How we have become the church taken from the open side of Jesus. Jak my sami staliśmy się Kościołem wyjętym z otwartego boku Jezusa. Like Eve was taken from the side of Adam. Tak jak Ewa została wyjęta z boku Adama. We are taken from the side of the second Adam, the man of the Spirit. Tak samo my jesteśmy wyjęci z boku drugiego Adama, człowieka z ducha. Today, let us see some very practical things, how to live this rebirth in the Holy Spirit on a daily today basis. Dzisiaj przyjrzymy się pewnym praktycznym rzeczom, temu w jaki sposób żyć tym odradzaniem się na nowo w Duchu Świętym każdego dnia. During one of the conferences I mentioned, W trakcie jednej z konferencji wspomniałem, if we consider sin as a violation of a commandment or a law, że jeśli potraktujemy grzech jako pogwałcenie przykazania albo prawa, we do not understand what exactly sin is. to nie rozumiemy tak dokładnie, czym jest grzech. But if you understand Ale jeśli zrozumiemy, in terms of violation of a relationship, jeśli zrozumiemy grzech w kategoriach pogwałcenia relacji, then we understand how we are sinful. wtedy rozumiemy, na czym polega nasza grzeszność And how we have to be reborn again and again i w jaki sposób musimy się wciąż na nowo odradzać, to remain clean. po to, żeby trwać w czystości. So let me speak about the concept of relationship, Dlatego chcę Wam powiedzieć o koncepcji relacji. especially most of us are leading a family life. Szczególnie dlatego, że większość w nas żyje w rodzinach. Which means a life of relationship. A rodzina to życie w relacji. So let me relate our life with the sacrament of marriage. Dlatego odniosę nasze życie do sakramentu małżeństwa. The Bible begins Biblia zaczyna się in a garden, w ogrodzie. the garden of Eden. W ogrodzie Eden. Eden is a Hebrew term Eden to określenie hebrajskie, which means delights, które oznacza zachwyty, happiness or luxuries. szczęście, luksusy. Sometimes we also use the term, an Arabic term, Czasami paradise. posługujemy się arabskim termem paradise. Paradise means a garden which is protected by a boundary wall. Paradise to taki ogród, który chronią mury, jest otoczony murami. And in this garden we see a lot of trees, I w tym ogrodzie widzimy wiele drzew, a lot of rivers, wiele rzek, a lot of diamonds. wiele diamentów. All this means life in its full happiness. Wszystko to ma oznaczać życie w pełni szczęścia.
And in Genesis 3:8 it is implied A w Księdze Rodzaju 3:8 z tego wersetu możemy zrozumieć, that God used to go for an evening walk in this garden. że Bóg miał zwyczaj przechadzać się wieczorem w tym swoim ogrodzie. God used to go for an evening walk in this garden. Bóg w tym ogrodzie wychodził na wieczorny spacer. Though this garden was full of happiness, I choć ten ogród był pełen szczęścia, still God felt a kind of loneliness. Bóg mimo to czuł w sobie pewien rodzaj samotności. To use the terminology of Pope Benedict XVI, Posługując się terminologią używaną przez papieża Benedykta XVI, God felt empty. Bóg czuł się pusty. In the book Four Streams of Love, W mojej książce pod tytułem 4 strumienie miłości I have explained the meaning of the word eros. wyjaśniłem znaczenie słowa eros. Today it has got a negative meaning, Dzisiaj to słowo nabrało znaczenia negatywnego, but originally it was not a negative meaning. ale na początku nie miało znaczenia negatywnego. Eros means Eros oznacza, without the presence of the girl, że bez obecności dziewczyny the boy feels empty or lonely. chłopiec czuje się pusty albo samotny. Or without the presence of the boy, I z kolei bez obecności chłopca the girl feels lonely or empty. dziewczyna czuje się samotna albo pusta. So eros is known as ascending love. A więc eros możemy określić jako miłość wstępująca. The girl ascends to the boy Dziewczyna wstępuje ku chłopcu to conquer her loneliness. po to, by pokonać własną samotność. Or the boy ascends to the girl Albo chłopiec wstępuje ku dziewczynie, to fill his emptiness. aby wypełnić pustkę, która jest w nim. God feels lonely or empty. Bóg czuje się samotny albo pusty. God longs for eros. Bóg tęskni za eros. So what did God do? I co w tej sytuacji zrobił Bóg? To conquer his loneliness, By przezwyciężyć tę swoją samotność, to fill his emptiness. by wypełnić pustkę, która w nim była. God created the human beings Bóg stworzył ludzi from the dust of the earth, z prochu ziemi. not by the soil of the garden. Nie z ziemi ogrodu, The garden is God's house. bo ogród to dom Boga, Earth is our house, our home. a ziemia to nasz dom. Earth is the home of the human beings. Ziemia to dom ludzi. So God created us, the human beings, Więc Bóg stworzył nas, ludzi, from the dust of the earth, z prochu ziemi. and holding his hands, I biorąc nas za ręce, God brought him to the garden. Bóg przyprowadził człowieka do swojego ogrodu. God brought the human beings to his home. Bóg przyprowadził ludzi do swojego domu. Exactly as today, Dokładnie tak samo jak dzisiaj. a boy holds the hands of a girl Chłopiec bierze dziewczynę za ręce and brings her to his home i przyprowadza ją do swojego domu in the sacrament of marriage. w sakramencie małżeństwa. It was the marriage of God. Było to małżeństwo Boga. God brought human beings to his garden. Bóg przyprowadził ludzi do swojego ogrodu It was the marriage of God. i było to małżeństwo Boga. When we hear marriage of God, Kiedy słyszymy takie określenie małżeństwo Boga, some feel uneasy. no to niektórzy z nas czują się nieswojo. But I ask you to read some text from the Bible. Ale ja was proszę, żebyście poczytali różne teksty z Biblii. Isaiah 54:5. Księga Izajasza 54:5. Your creator is your husband. Twój Stwórca jest twoim mężem. Your creator is your husband. Twój Stworzyciel jest twoim mężem. Jeremiah 31:33. Jeremiasza 31:33. God says, I was their husband. Bóg mówi, ja byłem ich małżonkiem. The
entire book of Hosea I weźcie całą księgę Ozeasza, is a meditation on God as the husband. która jest medytacją na temat Boga jako małżonka, And we, as his wife, a my jesteśmy Jego żoną. one day Hosea was praying. Pewnego dnia Ozeasz modlił się And God asked him, i Bóg go zapytał: Hosea, you are a young man. Don't you want to be married? Ozeaszu, jesteś młodym mężczyzną, czy nie chciałbyś się ożenić? He said, I want to be married. No oczywiście, że się chce ożenić. Which virgin shall I take as my wife? Którą dziewicę mam wziąć za żonę? God said, no virgin. No. Bóg mówi: nie dziewicę. You don't need a virgin. Niepotrzebna ci dziewica. You go and marry the city prostitute Gomer. Idź i poślub miejską prostytutkę, Gomer. Hosea said, no. Ozeasz powiedział: o nie, I deserve a virgin. ja zasługuję na dziewicę. I lived as a virgin and I deserve a virgin. Żyłem jak dziewica i zasługuję na dziewicę. God said, no. A Bóg powiedział: nie, You don't need a virgin. niepotrzebna ci dziewica. Marry the city prostitute Gomer. Masz poślubić miejską prostytutkę Gomer Love her. i masz ją kochać. Big fight between Hosea and God. No i zaczął się wielki spór pomiędzy Ozeaszem i Bogiem. And God prevailed over Hosea. I Bóg przemógł Ozeasza. Forced him to marry Gomer. Zmusił go do poślubienia Gomer. And Hosea finally married the city prostitute Gomer. I wreszcie Ozeasz poślubił miejską prostytutkę Gomer. He loved her. Kochał ją And 3 children were born. i urodziła im się 3 dzieci. 2 boys and a girl. 2 chłopców i dziewczynka. The first one was a boy. Pierwszy urodził się chłopczyk. And Hosea put a name symbolically. I Ozeasz nadał mu imię symboliczne. The first boy he named Jezreel. Pierwszego chłopca nazwał Jezreel. Jezreel was the valley of bloodshed, Jezreel to była dolina rozlewu krwi. which shows the bloodshed of Hosea's heart. To imię pokazywało, jak bardzo krwawiło serce Ozeasza. The pain of loving a prostitute. Jak wielki był ból miłowania prostytutki. Second was a girl, Druga urodziła się dziewczynka. and he named her Lo-Ammi. Dał jej na imię Loami. Means people. Am znaczy lud. Ammi means my people. Ami znaczy mój lud. Lo-Ammi means A Loami not my people, znaczy nie mój lud, not my child. nie moje dziecko. Third was a boy, Potem był jeszcze chłopiec. and he named him Nazwał go Lo-Ruhamah. Loruhama. Raham means pity. Rachem znaczy zmiłowanie, Lo-Ruhamah means not pitied. a Loruhama nie ma zmiłuj. No compassion on me. Nie ma nade mną współczucia. God has no compassion on me. Bóg nie ma nade mną współczucia. After 3 children were born, Kiedy już urodziło się 3 dzieci, the Gomer city prostitute went after her old customers. Gomer, miejska prostytutka, wróciła do swoich starych klientów. Hosea got angry like anything. Ozeasz się wściekł. He ran to the Lord, Pobiegł do Pana and with a loud voice he said to him, i bardzo donośnym głosem powiedział mu: Didn't I love her? czy jej nie kochałem? Didn't I love her? Czy jej nie kochałem? Now she has gone after her old customers. A teraz ona wróciła do swoich dawnych klientów. Didn't I love her? Czyż jej nie kochałem? God smiled. A Bóg się uśmiechnął. Hosea got more angry. Wtedy Ozeasz zdenerwował się jeszcze bardziej. When I am in pain and anguish, you are smiling. Kiedy ja czuję tak potworny ból, ty się uśmiechasz? God said, no, Bóg powiedział: nie, no. nie. God asked Hosea another question.
I zadał Ozeaszowi pytanie, Didn't I love Israel? czy ja nie kochałem Izraela? She has gone after other gods. A on wrócił do starych bożków. Didn't I love Israel? Czyż nie kochałem Izraela? But she has gone after other gods. Ale on poszedł za innymi bożkami. And what do I do? I co mam zrobić? I continue to love her Co mam zrobić? Mogę tylko dalej go kochać. until she returns to me as my wife. Kochać tak długo, aż Izrael powróci do mnie jako moja żona. I ask you to do this. I tobie każę zrobić to samo. Continue to love her Masz ją nadal kochać, until she returns to you. dopóki do ciebie nie wróci. I told you love is an exodus, Już wam powiedziałem, że miłość to eksodus. going out, To jest wychodzenie poza siebie. painful going out. Bolesne wychodzenie poza siebie. This is how you are reborn in the Holy Spirit. Ale to właśnie w taki sposób rodzimy się na nowo w Duchu Świętym. God is the husband. Bóg jest naszym małżonkiem. In the New Testament, W Nowym Testamencie Jesus always presented himself as the bridegroom. Jezus zawsze przedstawiał samego siebie jako oblubieniec. When the bridegroom is with them, how can the wedding get fast? Kiedy oblubieniec jest z nimi, jak mają pościć goście weselni? John the Baptist said, Jan Chrzciciel powiedział, one who has the bride is the bridegroom. ten, kto ma oblubienicę, jest oblubieńcem. Jesus is the bridegroom. Jezus jest oblubieńcem, I am only a friend of the bridegroom. a ja jestem jedynie przyjacielem oblubieńca. Jesus presented the heaven as 10 virgins waiting for the bridegroom. Jezus przedstawił nam niebo jako 10 dziewic czekających na oblubieńca. In today's gospel we heard A w dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy, heaven as the wedding banquet prepared for God the Son. że niebo jest bankietem weselnym przygotowanym dla Boga Syna. In the book of Apocalypse, A w Księdze Apokalipsy heaven is presented as the wedding banquet of the Lamb. niebo przedstawione jest jako uczta weselna baranka, And the Holy Eucharist a Najświętsza Eucharystia is an anticipation of this wedding banquet. jest antycypacją tej uczty weselnej. Not merely a memorial of the Last Supper. Nie tylko pamiątką ostatniej wieczerzy, Not merely the memorial of the sacrifice of the cross. nie tylko wspomnieniem ofiary na krzyżu. It's an anticipation of our future. Eucharystia jest antycypacją naszej przyszłości, Wedding banquet of the Lamb. którą jest uczta weselna baranka. So I repeat, Dlatego powtarzam, God is the husband. Bóg jest małżonkiem, And we are in the place of his wife. a my jesteśmy w miejscu Jego żony. And the marriage took place in the Garden of Eden. A małżeństwo zostało zawarte w ogrodzie Eden. And it was a grand celebration. I była to wspaniała uroczystość. And the honeymoon was excellent. Miesiąc miodowy też był cudowny. They went to India for the honeymoon. Na miesiąc poślubny pojechali sobie do Indii, They went to the church together, razem chodzili do kościoła to the theater together, i razem do teatru. shopping together. Razem chodzili na shopping Everything was wonderful. i wszystko było cudowne. After the honeymoon time, Ale kiedy minął miesiąc miodowy, then only the problems began to arise. zaczęły się pojawiać problemy. The real character of the boy and the girl began to arise. Zaczął się wyłaniać prawdziwy charakter chłopca i dziewczyny And they began to fight. i zaczęli ze sobą walczyć. They loved each other, Kochali się, but they fought each other. ale walczyli ze sobą. This is the beauty of married life. Na tym polega piękno pożycia małżeńskiego. We should learn to appreciate even the fight. Powinniśmy nauczyć się doceniać nawet kłótnie.
Real love includes fight and sacrifice. Bo prawdziwa miłość zawiera w sobie walkę i ofiarę. Can you have the joy of loving your children without undergoing the birth pangs? Czy potrafiłabyś tak naprawdę kochać swoje dzieci, gdybyś nie doświadczyła bólów porodowych? The joy of having children Radość posiadania dzieci implies a sacrifice and a pain. łączy się i wiąże się z ofiarą i bólem. It's the basic nature of love. Taka jest podstawowa natura miłości. Love is not just tenderness alone, Miłość nie polega tylko na łagodności. but sometimes the fight crosses all the limits. Czasami jednak zdarza się, że kłótnia i walka małżonków przekracza wszystkie granice. It happened in the case of God and human beings. I tak właśnie stało się w pewnym momencie w przypadku Boga i ludzi. One day the fight crossed all the limits, Pewnego dnia kłótnia przekroczyła wszystkie granice. and God, the boy, got angry like anything. I Bóg, chłopiec, poczuł w sobie ogromny gniew. And he said to his wife, I powiedział do swojej żony: "You are dust. jesteś prochem, Return to the dust. wracaj do prochu. Adam, you are Adama. Adamie, jesteś Adama, Return to the Adama. wracaj do Adama. You do not deserve my garden. Nie zasługujesz na mój ogród. Get out from my house. Wynoś się z mojego domu. Go back to your house, home." Wracaj do swojego domu. God, the boy, expelled his wife from his house. I chłopiec, Bóg wyrzucił swoją żonę ze swojego domu. They got separated. Zaczęli żyć w separacji. Though they got separated, Ale chociaż byli w separacji, each one was thinking about the other. każde nie potrafiło przestać myśleć o tej drugiej osobie. And what was the choice before God? I jaki teraz był wybór przed Bogiem? Either go for a divorce Mógł wystąpić o rozwód, or has to undergo a great humiliation. albo przyjąć ogromne upokorzenie. God could not divorce human beings. Bóg nie potrafił rozwieść się z ludźmi, He loved her. bo ich kochał. Then the only choice was a humiliation. Więc jedyne, co mu pozostało, to upokorzenie. What do we mean by humiliation? Co mam na myśli, mówiąc o upokorzeniu? In the Bible, there are different types of marriages. W Biblii mamy opisane różnego rodzaju małżeństwa. One type of marriage is known as, in Hebrew, Jeden z typów małżeństwa w języku hebrajskim znany jest jako Arabu marriage, małżeństwo Erebu. which means Małżeństwo Erebu oznacza, the boy prefers to live in the girl's house. że chłopiec decyduje się żyć w domu dziewczyny. In all civilizations, it was considered to be a humiliation for the boy. Ale we wszystkich cywilizacjach to, że chłopiec decyduje się żyć w domu dziewczyny, traktowane było zawsze jako upokorzenie dla chłopca. Only when there was a threat to the life of the boy, I tak naprawdę tylko wtedy, kiedy życiu chłopca zagrażało ogromne niebezpieczeństwo, the boy preferred to live in the girl's house. wówczas chłopiec decydował się zamieszkać w domu swojej kobiety. When Esau threatened to kill Jacob, Na przykład, kiedy Ezaf zagroził, że zabije Jakuba, Jacob lived 20 years in the wife's house. wtedy Jakub przez 20 lat mieszkał w domu swojej żony. When there was a threat to the life of Moses, Albo na przykład, kiedy niebezpieczeństwo groziło życiu Mojżesza. Moses lived in the wife's house. Wtedy właśnie Mojżesz zamieszkał w domu żony. Otherwise, it's a humiliation. We wszystkich innych sytuacjach taka decyzja jest upokarzająca. But God had only this choice. Ale Bóg nie miał wyboru, So God left his home więc opuścił swój dom and went to the girl's home i udał się do domu swojej dziewczyny and began to live with her. i zaczął z nią mieszkać. Gospel of John, chapter 1, Ewangelia Świętego Jana, rozdział 1, verse 14. werset 14. The Word
became flesh Słowo stało się ciałem and dwelt among us. i zamieszkało między nami. The Word, God the Word, Bóg Słowo became flesh, became man, stał się ciałem, stał się człowiekiem and began to live with us. i zaczął mieszkać z nami. In real love, there is little bit of madness. W każdej prawdziwej miłości jest odrobina szaleństwa. I shall give an example. Dam wam przykład. There are many girls in the world, Na świecie jest mnóstwo dziewczyn, but when a particular boy sees a particular girl, ale kiedy ten chłopiec widzi dokładnie tę dziewczynę, the boy thinks that this girl is enough for me as my wife. to myśli sobie, ta dziewczyna wystarczy mi na żonę. She is not the most beautiful girl. Może nie jest najpiękniejsza, She is not the most obedient. nie jest też najbardziej posłuszna, But the boy thinks this girl is enough for me as my wife. ale ten chłopiec myśli sobie, że ta dziewczyna wystarczy mu na żonę. When the boy takes that decision, No i właśnie kiedy chłopiec podejmuje tą decyzję, the boy is not fully normal. no to nie jest do końca normalny. There is some madness, Jest w nim jakieś szaleństwo, some abnormality. jakaś nienormalność. There are many boys in the world, No i na świecie jest też wielu chłopców. but when a girl sees a particular boy, Ale kiedy ta dziewczyna zobaczy dokładnie tego chłopca, he is not the richest one in the world, wcale nie jest najbogatszy na całym świecie. not the handsomest one, Nie jest też najbardziej przystojny. but still she thinks this boy is enough for me as my husband. Ale ona sobie myśli, na męża mi wystarczy. At that time, I właśnie w tym momencie that girl is not fully normal. ta dziewczyna nie jest do końca normalna. I decided to become a priest when I was 12. Ja zdecydowałem, że zostanę kapłanem, kiedy miałem 12 lat. At that time, I did not know how attractive that women are. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, jak bardzo atrakcyjne są kobiety. I was not fully normal Nie byłem do końca normalny, to give my life to Jesus. że oddałem swoje życie Jezusowi. Then what is the choice before us? No i jaki teraz przed nami jest wybór? Continue in the madness of love. Musimy nadal trwać w tym szaleństwie miłości. Continue in the madness of love. Trwać w szaleństwie miłości. I have a mad love for Jesus. Ja jestem zakochany do szaleństwa w Jezusie. I am not fully normal. Nie jestem do końca normalny. My father never considered me as normal. Mój ojciec nigdy nie traktował mnie jako człowieka normalnego. What's the choice before me? No ale jaki mam wybór? Continue in my madness for Jesus. Mogę jedynie trwać nadal w mojej szalonej miłości do Jezusa. Often we become reasonable after marriage. Ale często jest tak, że kiedy już wstąpimy w związek małżeński, wtedy zaczynamy posługiwać się rozumem. We become normal after marriage. Stajemy się po ślubie normalni. Then comes problems. No i wtedy zaczynają się problemy. The husband tells the wife, Mąż mówi żonie, I should have got a better wife than you. mogłem sobie znaleźć lepszą żonę niż ty. Very reasonable. No rację ma. But you did not get. No ale sobie nie znalazł. I would have got a better husband than you. A ja mogłam sobie znaleźć lepszego męża niż ty. Very reasonable. No rację. But you did not get. Ale nie znalazłaś sobie. The best choice before us No więc jaki teraz jest najlepszy dla nas wybór? is to continue in the madness of love. Najlepszy wybór to trwać w tym szaleństwie miłości. This madness was there in the case of God also. I to samo szaleństwo było w Bogu.
When God came to this world Kiedy Bóg przyszedł na ten świat and began to live in this world, i zaczął żyć na tym świecie, in the wife's house, w domu swojej żony, then only God realized dopiero wtedy zrozumiał, that the earth is really beautiful. że ziemia jest naprawdę piękna, The house of wife is really beautiful. że dom żony jest naprawdę piękny. When the time came for him to return to the father's house, I kiedy przyszedł czas, żeby wrócił do domu swojego ojca, the boy said to his father, chłopiec powiedział do ojca: Abba father, Abba, ojcze, everything is possible for you. dla ciebie wszystko jest możliwe. If it is possible, Jeśli jest możliwe, please remove the cup of death. proszę, zabierz ode mnie kielich śmierci. I do not want to come back to your house. Nie chcę wracać do twojego domu, I am very happy in my wife's bo house. tutaj w domu mojej żony jestem bardzo szczęśliwy. It's really beautiful. Jest tutaj naprawdę pięknie. Abba father, Abba, ojcze, everything is possible for you. wszystko jest dla ciebie możliwe. If it is possible, Więc jeśli jest możliwe, please remove the cup of death. proszę, zabierz kielich śmierci, I do not want to come back to your house. bo nie chcę wracać do twojego domu. But the father said to the boy, Ale ojciec powiedział chłopcu: you are my only son. jesteś moim jedynym synem. You have to come back to my house. Musisz wrócić do mojego domu. But the son said to the father, Wtedy syn odpowiedział: but I am very happy in my wife's house. ale ja jestem naprawdę szczęśliwy w domu mojej żony I do not want to come back to i you. wcale nie chcę do ciebie wracać. The father said to the son, Wtedy ojciec powiedział do syna: you are my only heir. jesteś moim jedynym dziedzicem. You have to come back to my house. Musisz wrócić do mojego domu. Big fight between the father and the son. I zaczął się wielki spór pomiędzy ojcem i synem. Almost 4 hours Trwał prawie 4 godziny. in the garden of Gethsemane. Miał miejsce w ogrodzie Getsemani. And the son was sweating blood. I syn pocił się krwią. He did not want to go back to the father's house. Nie chciał wrócić do domu ojca. But that day the father was very stern. Ale tego dnia Bóg, ojciec, nie ustąpił. The father did not yield to the pressure of the son. Nie poddał się presji syna. Then the son understood I syn zrozumiał, that he has to go back. że musi wracać. But he did not want to go back. No ale nie chciał wracać. He has to go back. Musi wrócić, But he did not want to go back. ale nie chce wracać. What did he do? Jak sobie z tym poradził? He invented a new art of love. Wymyślił nowy akt, wymyślił nową sztukę miłości, Through which, even if he goes back to the father's house, dzięki której nawet jeśli wróci do domu ojca, he can continue to live in the wife's house. to może nadal mieszkać w domu swojej żony. God the boy invented a new art of love. Bóg, chłopiec, wymyślił nową sztukę miłości. Through which, even if he goes back to the father's I house, dzięki niej, nawet jeśli wróci do domu ojca, he can continue to live in the girl's house. będzie mógł dalej mieszkać w domu dziewczyny. What is that art of love? Czym jest ta sztuka miłości? The Holy Communion or the Holy Eucharist. Najświętsza Eucharystia. He has gone back to the father's house, Wrócił do domu ojca, but he continues to live in the girl's house. ale cały czas żyje w domu dziewczyny. And what's the last thing in the Holy Eucharist? Jaka jest ostatnia rzecz w trakcie Najświętszej Eucharystii? Holy Communion. Komunia święta, One-to-one union. a więc zjednoczenie osoby z osobą. Like husband enters into the wife, Tak jak mąż wchodzi w żonę, God the boy enters into us. Bóg, chłopiec, wchodzi w nas. We are no longer two, but one. I już nie jesteśmy dwoje, ale jedno. He becomes one with our flesh and blood. On staje się jedno z naszym ciałem i krwią. One-to-one union. Jest to zjednoczenie jednej osoby z drugą. Holy Communion.
Święta komunia. The deepest union possible in the world. Święty związek, najgłębsze możliwe zjednoczenie na świecie. I received the Lord a few minutes ago. Przyjąłem Pana parę chwil temu. He has become one with my flesh and blood. On stał się jedno z moim ciałem i krwią. Now you cut my hand. I teraz, gdybyś mi odciął rękę, Can you separate his flesh from my flesh? Yeah. If you cut and can we cut off or cut? cut and try to take out? Okay. Can we separate his flesh from my flesh? Okay. Teraz, gdybyś mi odciął rękę i wziął tą rękę, to czy mógłbyś teraz w tej ręce odciętej oddzielić jego ciało od mojego ciała? Or his blood from my blood? Czy potrafiłbyś, mając moją rękę, oddzielić jego krew od mojej krwi? He and we have become one flesh and blood. Staliśmy się, on i ja, jednym ciałem i krwią. The deepest union possible. Jest to najgłębsze możliwe zjednoczenie. I am using some terminology. Posługuję się terminologią. Don't get offended. Mam nadzieję, że was w ten sposób nie gorszę. But it is only in this way we can explain what the reality of the Holy Eucharist. Ale myślę, że tylko w ten sposób da się wytłumaczyć rzeczywistość Najświętszej Eucharystii. Holy Communion is a spiritual intercourse. Komunia Święta to duchowy stosunek. Not sexual intercourse, Nie stosunek seksualny, but spiritual intercourse. tylko duchowy stosunek. God enters into the deepest union with us. Bóg wchodzi w najgłębsze zjednoczenie z nami. Let me use one more terminology from the life of the married people. Posłużę się jeszcze jednym określeniem z życia małżeńskiego. Suppose you want to have a quality sexual intercourse. Pragniesz przeżyć dobrej jakości stosunek seksualny. You need to have a lot of preparations. Żeby tak było, to musisz się do niego długo przygotowywać. Man's sex is focused on two organs. Cała seksualność mężczyzny jest skoncentrowana na dwóch organach. But woman's sex is decentralized in every inch of her body. Ale seksualność kobiety jest na każdym centymetrze jej ciała. Therefore, a woman takes time to get aroused. Dlatego kobiecie potrzeba czasu, żeby poczuła się podniecona. So in earlier times they were telling, Więc dawniej mówiono tak, you need at least 40-45 minutes to make a woman aroused. Dawniej mówiono tak, że żeby pobudzić seksualnie kobietę, to trzeba być z nią przynajmniej 40 albo 45 minut. Then the scientists changed their opinion. No ale potem naukowcy zmienili zdanie. They said 4 hours is not enough. Powiedzieli, nawet 4 godziny jej nie wystarczą. Sorry, 40 minutes not enough. Powiedzieli, 40 minut nie wystarczy, 4 hours. ona potrzebuje 4 godzin. Again they changed their opinion. No ale potem znowu zmienili zdanie. Not 4 hours. Nie wystarczy kobiecie 4 godzin, 24 hours. tylko 24 godziny. What does it mean? Co to znaczy? If you want to have a sexual union in the night, Że jeśli chcesz zjednoczyć się z nią seksualnie w nocy, you have to begin to arouse the wife in the morning, from the morning. to musisz zacząć pobudzać ją seksualnie wcześnie rano. When she is preparing some coffee for you in the morning, Kiedy ci rano przygotowuje kawkę, you go to her musisz do niej podejść and slowly just touch her like i this. tak pomalutku zacząć ją dotykać Then she understands that you are desiring. i wtedy ona zaczyna rozumieć, czego pragniesz. If she responds positively, Jeśli zareaguje pozytywnie, you can expect a good night. możesz oczekiwać dobrej nocy. If not, A jeśli nie, try another day. to spróbuj innego dnia. This is applicable for a quality union with our Lord. To samo można zastosować do dobrej jakości zjednoczenia z naszym Panem. I told you we are in the place of the wife. Mówiłem wam, że my
zajmujemy miejsce żony. We take time to get aroused. A więc nam jest potrzebny czas, żebyśmy poczuli się pobudzeni. So if we want to have a quality union, Holy Communion with the Lord, A więc jeśli chcesz mieć dobrej jakości zjednoczenie poprzez komunię z Panem, we need to have a lot of spiritual arousal. to potrzebne ci jest mnóstwo duchowych podniet. Rosary, Różańca, Mercy Chaplet, koronki do miłosierdzia Bożego, Breviary, brewiarza, adoration, adoracji, praise and worship. uwielbienia i chwalenia Pana. All these are spiritual activities Te wszystkie duchowe czynności to make us aroused sprawiają, że jesteśmy pobudzeni for a quality union with the Lord. i możemy mieć dobrej jakości zjednoczenie z Panem. If you want to have a still deeper meditation on this, Jeśli chcecie głębiej medytować na ten temat, I asked you to read the first encyclical of Pope Benedict XVI. to przeczytajcie sobie pierwszą encyklikę papieża Benedykta XVI. There's a beautiful meditation on this. Jest tam przepiękna medytacja na ten temat. And I those who are invited to enter into the sacrament of marriage ci, którzy zostali zaproszeni do wejścia w sakrament małżeństwa, are invited to step into God's erotic love with your body. są tym samym zaproszeni do wejścia w erotyczną miłość z Bogiem. I repeat, Powtarzam, those who are invited to the sacrament of marriage ci, którzy zostali zaproszeni do sakramentu małżeństwa, are called to enter into God's erotic love physically. są powołani do tego, żeby wejść w erotyczną miłość Boga fizycznie. This is a very great mystery. I jest to ogromna tajemnica. You can read also the 5th chapter of Paul's letter to the Ephesians. Możecie sobie przeczytać 5. rozdział listu świętego Pawła do Efezjan. You are invited to enter into God's erotic love physically. Jesteście zaproszeni, by wejść w erotyczną miłość Boga na sposób fizyczny. So what is marriage? A więc czym jest małżeństwo? It's a sacrament. Jest sakramentem. What is sacrament? A czym jest sakrament? Sacrament means Paschal mystery. Sakrament to tajemnica paschalna. What is Paschal mystery? A co to jest tajemnica paschalna? The death and resurrection. Tajemnica paschalna to śmierć i zmartwychwstanie. The death and resurrection of the Lord. Śmierć i zmartwychwstanie Pana. So sacrament of marriage Tak więc sakrament małżeństwa, is a participation in the death and resurrection of the Lord. sakrament małżeństwa jest uczestniczeniem w śmierci i zmartwychwstania Pana. When a boy decides to marry a girl, Kiedy chłopiec decyduje, że poślubi dziewczynę, he dies to himself w tym momencie umiera dla siebie and rises in his wife. i zmartwychwstaje w swojej żonie. The boy, the man dies to himself. Chłopiec umiera dla samego siebie. He does not have his own desires now. Już od teraz nie ma swoich prywatnych pragnień. He has only common desires with his wife. Ma tylko wspólne pragnienia ze swoją żoną. The boy dies to himself. Chłopiec umiera dla samego siebie. Death is not the end. Ale to nie koniec. And therefore he rises in his wife. Nie tylko umiera, ale potem zmartwychwstaje w swojej żonie. And when a girl decides to marry a boy, A kiedy dziewczyna decyduje się poślubić chłopaka, she dies to herself wtedy umiera dla samej siebie and rises in her husband. i zmartwychwstaje w swoim mężu. After marriage, there is no private desires of the wife, Po ślubie żona nie ma już prywatnych pragnień, but only common desires with her husband. tylko pragnienia, które są wspólne z jej mężem, Because they are not two, but one. bo już nie są dwoje, tylko jedno. And therefore, St. Paul says, I dlatego święty Paweł mówi, the husband is the head of the wife. że mąż jest głową żony. Husband is the head
of the wife. Mąż jest głową żony. What's the duty of the head? A jakie są obowiązki głowy? Take a decision. Głowa podejmuje decyzje. The head is like a driver in a bus. Głowa jest jak kierowca w autobusie. He has to guide the family to the proper destination. On musi doprowadzić swoją rodzinę do właściwego celu. Now we are speaking about equality. Teraz ciągle mówimy o równości. Suppose there are two drivers in a bus No to wyobraźcie sobie, że w jednym autobusie jest dwóch kierowców. and one is turning to the right Jeden skręca w prawo, and the other is turning to the left. a drugi skręca w lewo. Where will the bus go? Dokąd ten autobus zajedzie? Equality is one of the values, not the best value. Równość jest jedną z wartości, ale nie najlepszą z wartości. Love is the greatest value. Miłość jest największą wartością. Love is the greatest value. Miłość jest największą wartością. Equality is a lesser value. Równość jest wartością o mniejszym znaczeniu. Suppose your children also say we are also equal. No a kiedy twoje dzieci powiedzą, my też jesteśmy wam równi, Will you allow it? czy im na to pozwolicie? If you say all citizens are equal, Jeśli powiecie, że wszyscy ludzie są równi, will the police and the prime minister allow it? czy policja i premier na to pozwolą? With equality, no society, no family can survive. Żyjąc tylko pojęciem równości, nie przetrwa żadne społeczeństwo i żadna rodzina. If a family has to go forward to that proper destination, Jeśli rodzina ma zmierzać do przodu ku właściwemu przeznaczeniu, men should assume the responsibility of running the family to the proper destination. to mężczyzna musi przyjąć na siebie odpowiedzialność prowadzenia rodziny we właściwym kierunku. When the feminine activists began to ask for equality, Kiedy aktywistki feministyczne zaczęły domagać się równości, what did the men do? co zrobili wtedy mężczyźni? Men said, okay, Powiedzieli: w porządku, you go for work, możecie mieć równość, you protect the family, będziecie odtąd chronić rodziny, you deliver children, będziecie rodzić dzieci, you take care of them. będziecie się zajmować mężczyznami, I will enjoy football, you give me only 2 bottles of beer. a my faceci odtąd będziemy tylko oglądać futbol i wystarczy, że nam dacie 2 butelki piwa. Am I not telling the truth? Czy nie mówię prawdy? Maybe I'm too much exaggerating Może trochę przesadzam or generalizing, albo uogólniam, but I hope you understand me. ale mam nadzieję, że rozumiecie, co mam na myśli. Men have to assume the responsibility. Mężczyzna musi przyjąć na siebie odpowiedzialność. Otherwise, men will become mentally retarded. Jeśli tego nie zrobi, to się uwsteczni umysłowo. Suppose the driver of a bus is drunk. Jeśli kierowca autobusu jest pijany, Will you board that bus? to wsiądziesz do takiego autobusu? No. Nie. If the husband is a drunkard, Jeśli mąż jest pijakiem, should the wife remain with him always? czy żona powinna przy nim być zawsze? He's not normal anytime. Przez większość czasu nie jest normalny. The wife will not board the bus run by a drunken husband. Żona nie wsiadłaby do autobusu, który prowadzi pijany mąż. Not only that, she will board another bus. Wsiadłaby pewnie do innego autobusu. I'm sorry to speak like this. Przepraszam, że tak mówię. Men pretend to be normal.
return to live as normal, drivers who run the family to the destination. Mężczyźni powinni wrócić do normalności i zacząć prowadzić, wieść rodzinę do właściwego przeznaczenia. Assume your responsibility of running the family. Mężczyźni muszą na nowo przyjąć odpowiedzialność za rodzinę. And St. Paul says in the letter to the Ephesians, Święty Paweł mówi w liście do Efezjan, the wife is the heart of the family. że żona jest sercem rodziny. Husband is the head. Mąż jest głową, The wife is the heart. a żona jest sercem. Heart is supposed to be the seat of love. A serce to miejsce miłości. The head, seat of decision. Głowa to miejsce podejmowania decyzji, The heart is the seat of love. a serce to miejsce, gdzie zamieszkuje miłość. Let the women be the seat of love. Dlatego niech kobiety będą przepełnione miłością. And I repeat, I don't know how many times I repeat it. Nie wiem, ile razy już to powtórzyłem, ale powtórzę jeszcze raz, Love is an exodus, że miłość jest eksodusem, a going out to the other, wychodzeniem do drugiej osoby, a painful going out. bolesnym wychodzeniem. Because the love has to allow to flow out, it has to break the cell of selfishness. Ponieważ, żeby miłość mogła z nas wypłynąć, to najpierw trzeba w sobie zniszczyć te kraty egoizmu. This is what I say, sacrifice. A mówiłem wam już o tym, że jest to ofiara. Love cannot exist without sacrifice. Miłość nie jest w stanie istnieć bez ofiary. Now some practical tips. I teraz parę wskazówek praktycznych. I told you in one conference, a casual reference, that we began to become human when we decided to stand on two legs. Powiedziałem wam w jednej z konferencji, że zaczęliśmy się stawać ludźmi, kiedy stanęliśmy na dwóch nogach. Suppose you are walking on four legs. No a teraz sobie wyobraź, że chodzisz na czworaka. How will you do all the basic functions? Gdybyś chodził na czworaka, to w jaki sposób wykonywałbyś podstawowe funkcje czy czynności człowieka? Because your hands are not free. Nie mógłbyś ich wykonywać, bo twoje ręce nie są wolne. So all the basic functions have to be done by the mouth. Gdybyś chodził na czworaka, to wszystkie podstawowe funkcje musiałbyś wykonywać za pomocą ust. And there will be pressure on the front side of the brain. There will be pressure on the front side of the brain because the mouth is used over. I ponieważ nieustannie posługiwałbyś się ustami, wykonując te czynności, to na frontową część twojego mózgu byłby wywarty ogromny nacisk. But when we decide to walk on two legs, No ale my zdecydowaliśmy się chodzić na dwóch nogach. most of the functions were transferred to the hands. I wtedy większość funkcji przejęły ręce. And the front side of the brain began to develop. No i wtedy nasza czołowa część mózgu zaczęła się rozwijać. But it developed for man and the woman differently. Rozwijała się, ale rozwinęła się inaczej u kobiety i inaczej u mężczyzny. For the man, W przypadku mężczyzny it is the left side of the brain which is more developed. bardziej rozwinęła się lewa półkula mózgowa. For the woman, W przypadku kobiety it is the right side of the brain which is more developed. bardziej rozwinęła się prawa półkula mózgowa. You have to take this into account in your relationship. I proszę was, żebyście to wzięli pod uwagę w swoich relacjach. Husbands should know Mężczyzna powinien mieć świadomość, that their wives are mentally retarded on the left hand side. że jego żona jest nienormalna po prawej stronie. You have to treat your wife as mentally retarded. Więc musi traktować swoją żonę jak upośledzoną umysłowo.
And the wife should know A żona powinna wiedzieć, that your husband że jej mąż is mentally retarded on the right hand side. jest upośledzony umysłowo po prawej stronie. Don't you think so? Lewej, prawej? Lewej stronie. Nie macie takiego wrażenia, kobiety? So treat your husband as mentally retarded on the right hand side. Traktujcie swojego męża jak upośledzonego umysłowo po prawej stronie. But there is an interesting surprise. No ale jest tu ciekawa niespodzianka. The faculty of speech is located in the left hand side. Ciekawe jest to, że przymiot mowy, umiejętność mowy jest zlokalizowana w mózgu w lewej półkuli, And it is more developed for the woman. czyli jest bardziej rozwinięta u kobiet. That's why she likes to speak. Dlatego kobieta kocha mówić. Men should understand I mężczyzna powinien rozumieć, that their wives like to speak. że jego żona lubi mówić And you have to listen to her. i musi jej słuchać. And many husbands have a problem. A wielu mężów ma problem. When the wife begins to speak something, Kiedy żona zaczyna coś mówić, he just interferes and say, on od razu się wtrąca i mówi: oh, you should have done like that, you should a, have bo miałaś done like zrobić this. tak albo tak. She does not want your advice. A ona wcale nie chce twoich rad. She knows how to deal it. Ona doskonale wie, jak sobie poradzić. And she has dealt with it properly. I już dawno sobie z tym poradziła. But she wants that her husband listen to A her, teraz tylko chce, żeby jej mąż wysłuchał to know the story, how she bravely dealt with that i situation. poznał całą historię tego, jak dzielnie poradziła sobie z tamtą historią. Therefore, husband should listen to the wife. Dlatego mężowie powinni słuchać żon. You can win over the heart of the wife. Kiedy tak będziesz postępował, to zdobędziesz serce swojej żony You'll be reborn. i narodzisz się na nowo. And the wife should know A żona powinna wiedzieć, that your husband does not want to listen to you. że mąż wcale nie chce jej słuchać. He is ready to listen to any other woman. He is ready to listen to any other woman, Że on zawsze jest gotowy słuchać innych kobiet, but not you. ale nie ciebie. So speak less. A więc mów trochę mniej. How to make husband happy? Jak uszczęśliwić męża? Leave him alone. Zostaw go w spokoju. You must realize Musisz zrozumieć, that you are his third wife. że jesteś jego trzecią żoną. His first wife is television, Jego pierwszą żoną jest telewizor, second computer. drugą komputer, You have only the third place. a ty zajmujesz trzecie miejsce w tym związku. To be reborn in the Holy Spirit on a daily today basis. Odradzać się w Duchu Świętym każdego dnia. Let me ask you one more question. Zadam wam jeszcze jedno pytanie. To the men, Mężczyznom, what is the best thing that your wife like to hear from you? co twoja żona najbardziej lubi słyszeć od ciebie? The best thing that you want to that To, your wife czego want to hear ona from you. najbardziej chce usłyszeć od ciebie. Co to jest? That I love her. What do women want to hear from your husband? Kobiety, co chcecie słyszeć od swoich mężów? Once in a while she wants to hear from her husband. Od czasu do czasu chciałaby usłyszeć żona od swojego męża: You are beautiful. jesteś piękna. No? Nie? Nie chcecie usłyszeć? Husband will be remembering now Niech mężowie od teraz pamiętają, on a particular day your wife was wearing a particular cloth czy potraficie sobie przypomnieć, że był taki dzień, kiedy wasza żona ubrała się w tę konkretną sukienkę and walking in front of you when you are working on the computer.
Ty siedziałeś przy komputerze, a ona chodziła przed tobą tam i z powrotem. And you raised your head and saw that she has a new cloth. Podniosłeś głowę i zobaczyłeś, że ma jakiś nowy ciuch, But you did not say anything. ale nic nie powiedziałeś. After half an hour, she goes and wears another cloth Po pół godzinie znowu przyszła i miała na sobie jakiś inny ciuch. and walking in front of you again. I chodziła znowu przed tobą. You are working on the computer. A ty dalej pracowałeś na komputerze. You raised your head, Podniosłeś głowę, but you did not say anything. ale nic nie powiedziałeś. She goes and put another cloth and come. Więc ona wyszła i ubrała jeszcze inny ciuch. Why there is a fashion parade? Po co ta cała rewia mody? She wants to hear from your mouth. Bo chciała z twoich ust usłyszeć, Aha, you look very beautiful. ale pięknie wyglądasz. And she will die for you. Gdyby to usłyszała, to byłaby gotowa za ciebie umrzeć. She will die for you. Umarłaby za ciebie. Then why can't you speak? Więc dlaczego nie jesteś w stanie tego wypowiedzieć? Not every day No, nie o to chodzi, żebyś codziennie to mówił. and not today. I też niech to nie będzie dzisiaj. Because she will think that because the father said. No bo twoja żona od razu się domyśli, że jej to mówisz, bo ojciec Joe skazał. The wife wants to hear from her husband. Żona chce słyszeć to od swojego męża. You're beautiful. Jesteś piękna. If you cannot tell her looking at her face, Jeśli nie potrafisz jej tego powiedzieć, patrząc jej w twarz, look somewhere and say, to popatrz w inne miejsce i to powiedz. many men tell her that she is beautiful. Bo jest wielu mężczyzn, którzy jej mówią, że jest piękna. She does not want to hear from them. Ale ona nie chce tego słyszeć od innych mężczyzn. She wants to hear from her husband. Chce to usłyszeć od swojego męża. Small things, Małe rzeczy. but this is how love develops. Ale właśnie w taki sposób rozwija się miłość. Love develops in small things. Miłość rozwija się poprzez maleńkie rzeczy. I can go on explaining many things. No mógłbym tak bez końca tłumaczyć. In that book, Four Streams of Love, W tej książce 4 strumienie miłości I think almost 100 pages I have written about it. myślę, że napisałem na ten temat prawie 100 stron. But what I'm trying to say to you, Co wam próbuję powiedzieć? God has given us a golden opportunity Że Bóg dał nam jedyną w swoim rodzaju szansę, to be reborn of the Holy Spirit żebyśmy narodzili się z Ducha Świętego, by living the sacrament of marriage fruitfully on a daily to day basis. żyjąc owocnie sakramentem małżeństwa na co dzień. Try to understand the desires of your wife. Spróbuj zrozumieć pragnienia swojej żony. Try to understand the desires of your husband. Spróbuj zrozumieć pragnienia swojego męża. I give one example. Dam wam jeden przykład. I will tell a story. Opowiem pewną historię. You have heard of a woman, Zantipe? Zantipe. Była taka kobieta Zambipe. No. Nie słyszeliście? You have Słyszeliście? heard about a man, Socrates? No Ksantypa. Słyszeliście o Ksantypie i Sokratesie? Zantipe was the wife of Socrates. Ksantypa była żoną Sokratesa. Socrates was a great philosopher and a saint. Sokrates był wielkim filozofem i człowiekiem świętym. The whole city of Athens knew him. Całe Ateny go znały. Very famous man. Był bardzo sławnym człowiekiem. And every day many people came to listen to him. Codziennie do niego przychodziło wiele osób, by go słuchać. And he was also teaching young people in his house. Również miał zwyczaj nauczać młodych ludzi w swoim domu. But every day he had problem with his wife. No ale codziennie miał problem ze swoją żoną. What was the problem? Jakiż miał problem? She wanted to go with him for a shopping. Ona chciała iść z nim na shopping.
Women like shopping. No bo kobiety lubią chodzić na zakupy. 99% of the shops in the world are meant for women. 99% sklepów na świecie to sklepy dla kobiet. Men need only alcohol shop. Mężczyznom potrzebny tylko sklep z alkoholem. All other shops are for women. Wszystkie inne sklepy są dla kobiet. She likes shopping. No bo kobieta lubi robić zakupy. Socrates was a typical man who does not like shopping. No a Sokrates był typowym facetem, który nie lubił robić zakupów. Everyday problem. No i codziennie ten sam problem. Finally, Socrates told his wife Xanthippe, Aż wreszcie Sokrates powiedział swojej żonie Ksantypie: okay, tomorrow we go for shopping together. dobra, jutro idziemy razem na zakupy. That woman could not sleep that night Ta kobieta nie spała przez całą noc. because she was thinking, which dress will I wear? Całą noc zastanawiała się, którą kieckę ubierze. She put on many and looked at the mirror and looked, this is okay, this is okay. Przymierzała jedną po drugiej i zastanawiała się, czy dobrze wygląda. And she got up at 3 o'clock in the morning, Potem wstała o 3 rano. had a shower for 1 hour Godzinę brała prysznic. and 2 hours of putting on dress one after another. Przez 2 godziny próbowała zdecydować, którą ostatecznie sukienkę ma ubrać. And then Socrates got up and had a shower, put on one cloth and then went for shopping together. No i wreszcie na koniec wstał i Sokrates, wziął szybki prysznic, ubrał coś tam na siebie i wyszli razem na zakupy. They were walking together. Ale szli razem. Xanthippe put her hand into the hands of Socrates Ksantypa wzięła Sokratesa pod rękę and she was looking at the street. i rozglądała się po ulicy. What was her intention? Dlaczego się rozglądała? All of you speak that Socrates is a great man. Wszyscy mówicie, że Sokrates to wielki człowiek. Yes, he is great, Jest wielkim człowiekiem, but he is my husband. ale to jest mój mąż. She want to tell the whole world. Chciała powiedzieć całemu światu, Socrates, whom you consider as great, ten Sokrates, którego uważacie za wielkiego człowieka, is my husband. to mój facet. Every wife wants to tell like that. I każda żona chce tak się pochwalić swoim mężem. This man whom you consider great Ten człowiek, którego uważacie za wielkiego, is my man. jest mój. To mój mężczyzna. And like a beautiful solemn walk, they reached the shopping mall. No i tak idąc sobie spokojnym krokiem dotarli do supermarketu. Socrates told his wife, I wtedy Sokrates powiedział swojej żonie: you should not immediately buy some things. nie kupuj wszystkiego od razu, Let us observe everything. tylko pooglądajmy najpierw wszystko, We may find better things later. bo zawsze może być tak, że trochę później znajdziemy coś lepszego. So after seeing everything, we will buy. Kupimy dopiero jak już wszystko sobie pooglądamy. So wife thought her husband is a wise man. No i żona pomyśliła, rzeczywiście mój mąż jest mądrym facetem. And the whole day they were in the shopping mall. I cały dzień spędzili w supermarkecie. And after seeing everything, Socrates told his wife, Kiedy już wszystko obejrzeli, Sokrates powiedział swojej żonie: human beings are really interesting. wiesz, ludzie są naprawdę ciekawi. What all things they have invented and created, which we don't need. Stworzyli takie mnóstwo rzeczy, które nam w ogóle nie są potrzebne. And he did not buy anything. I nie kupił niczego. She was angry like anything. Jego żona była wściekła. She returned home running, not with Socrates. Wróciła do domu biegiem, już nie pod rękę z Sokratesem. And some young boys were sitting in his house, A w jego domu siedzieli już młodzi chłopcy. waiting for Socrates. Czekali na Sokratesa. She was angry with them, A ona była na nich też wściekła. said some bad words, Powiedziała im parę ostrych słów and went to the kitchen. i poszła do kuchni. Socrates came. Wreszcie przyszedł Sokrates. The students knew something is wrong. Studenci czuli, że coś jest nie tak. So they asked Socrates, something went wrong?
Więc zapytali Sokratesa, coś nie tak? Socrates said something Sokrates coś tam im odpowiedział, which his wife heard from the kitchen. no to coś usłyszała jego żona w kuchni, Women can hear everything. bo kobiety słyszą wszystko. Men can see only this much, 90 degree. Mężczyzna widzi tylko w promieniu 90 stopni, Women can see 360 degree. a kobiety widzą w 360 stopniach. She heard from the kitchen. No więc z kuchni usłyszała And she was throwing the pots and plates. i zaczęła rzucać garami i talerzami, But when she heard Socrates speaking, ale kiedy znowu usłyszała, że Sokrates coś mówi, she took a pot of water wzięła garnek wody, and came to the front of the house wyszła przed dom and poured water on the head of Socrates i wylała ten garnek wody na głowę Sokratesa in the presence of his students. w obecności jego studentów. And Socrates told his students, A Sokrates powiedział swoim studentom, he smiled and said, uśmiechnął się i powiedział, how many times have I told you ile razy wam mówiłem, that there will be a shower after a storm? że po burzy jest, jak to powiedzieć, Tempest. że najpierw są pioruny, a potem przychodzi burza. There will be a shower Że najpierw są pioruny, after a strong wind. a potem przychodzi burza. Did you understand? Rozumiecie? The fight between them, there's a strong wind. Ta walka pomiędzy nimi była tymi piorunami, tą ostrą wichurą. Now she poured water on him. A teraz wylała na niego wodę. Shower. Rain. No i to był ten deszcz, ten prysznic. What is the message of the story? Jakie ma przesłanie ta historia? Two important things. Z niej możemy nauczyć się dwóch ważnych rzeczy. Wife likes to go for shopping with her husband. Tego, że żona lubi chodzić na zakupy ze swoim mężem. So men should go with your wife for a shopping Więc- if you have money. Mężczyzna, jeśli ma pieniądze, to powinien chodzić na zakupy ze swoją żoną. If you have money. Jeśli ma pieniądze. So find some money for shopping. No więc zaoszczędź trochę pieniędzy na zakupy. That will make your wife happy. Po to, żeby uszczęśliwić swoją żonę. And wives, A żony? your husband does not like go for shopping. Wasz mąż nie lubi chodzić na zakupy. So less shopping. Więc mniej zakupów. That will make your husband happy. I to uszczęśliwi waszego męża. Reborn. Odradzanie się na nowo. Now the last thing. I ostatnia rzecz. Sometimes people ask me, Czasami ludzie mnie pytają, Father, put your hand on my head mówią mi tak, ojcze, połóż mi rękę na głowie and close your eyes i zamknij oczy and tell me, i powiedz mi, shall I buy that flat? czy mam sobie kupić to mieszkanie? What does God say? Co mówi Bóg? Co ci mówi Bóg na ten temat? So I put my hand, Wtedy nakładam rękę na taką osobę, I close my eyes, zamykam oczy and each time I hear the same word of God from the Bible. i za każdym razem słyszę to samo słowo Boga z Biblii. Luke's Gospel, Ewangelia Świętego Łukasza, chapter 14, rozdział 14, verse 28. werset 28. Each time I hear the same word. Za każdym razem słyszę to samo słowa. What is that word? Cóż to za słowa? Jesus tells us, Jezus nam mówi, if you want to build a house, a tower, jeśli chcesz zbudować wieżę, sit back to the wall usiądź pod ścianą and count whether there is enough money. i przelicz, czy masz wystarczająco dużo pieniędzy. If you have money, begin the construction. Jeśli masz wystarczająco dużo pieniędzy, to rozpocznij budowanie. If not, A jeśli nie, don't start construction. to nie zaczynaj budowy. Luke 14:28. Ewangelia Świętego Łukasza 14:28. This is Jesus' message for all of us. Takie jest przesłanie Jezusa do każdego z nas. If you want to buy a car, Jeśli chcesz sobie kupić samochód,
If you want to build a building, Jeśli chcesz mieć budynek, count whether you have enough money. najpierw przelicz, czy ci wystarczy pieniędzy, Not credit from the bank. a nie bierz kredytu z banku. No. If you don't have money, Jeśli nie masz pieniędzy, live in a rented house. to żyj w wynajętym mieszkaniu. After all, earth is not our permanent home. Przecież ziemia i tak nie jest twoim stałym adresem zamieszkania. Whether you live in your own house or rented house, Bez względu na to, czy żyjesz w swoim własnym domu, czy w wynajętym domu, you have to leave everything. i tak będziesz w którymś momencie musiał wszystko zostawić. You need only 6 feet land Potrzeba ci tylko 6 stóp ziemi, here in the cemetery. tutaj na cmentarzu. Some years ago, Parę lat temu the richest man in India najbogatszy człowiek w Indiach, was Tata. ten najbogatszy człowiek w Indiach, tym najbogatszym człowiekiem w Indiach był ktoś, kto ma na nazwisko Tata. And he lived in New York, I ten człowiek żył w Nowym Jorku, but in a rented house. w wynajętym domu, He was the richest man in India, a był najbogatszym człowiekiem z Indii, but living in a rented house. ale mieszkał w wynajętym domu. So somebody asked him, Więc ktoś go zapytał: you are one of the richest men in the world. jesteś jednym z najbogatszych ludzi na świecie. Why don't you live in your own house? Dlaczego nie kupisz sobie swojego domu? He said, I wtedy powiedział: if I live in my own house, jak zacznę mieszkać we własnym domu, I will have the temptation to furnish it again and again. to będę ciągle miał pokusę, żeby wciąż na nowo go wyposażać. In a rented house, I don't have the temptation. A w wynajętym domu nie mam takich pokus. Now, there is a man in India. W tej chwili w Indiach żyje taki człowiek, If you take 50 richest people in the world, he is one among them. jest jednym z 50 najbogatszych ludzi na świecie. If you want the name, Asim Premji. Nazywa się Asim Premji. But he travels, one of the richest men, but travels in economy class in the flight. Jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie, ale podróżuje samolotem klasą ekonomiczną. Not first class, no business class. Nie klasą biznes czy pierwszą klasą. So somebody asked him, Więc ktoś go zapytał: you have plenty of money. przecież masz tyle pieniędzy. Why don't you travel in first class or business Dlaczego class? nie podróżujesz wyższą klasą? He said, I wtedy odparł: God gave me money Bóg dał mi pieniądze not to enjoy, nie po to, żeby nimi się cieszyć, but to give employment, job for Ale- 100,000 people. po to, żeby dać zatrudnienie 100 000 ludzi. I am giving job for 100,000 people. Daje pracę 100 000 ludzi. And depending upon them, 500,000 people are living. I z tego, co oni zarabiają, żyje jeszcze 5 000 ludzi. 500 000 ludzi. 500,000. Yes. 500, z tego, co oni zarabiają, żyje jeszcze 500 000 ludzi. Depending upon each employee, five members. No bo każdy z tych pracowników ma przynajmniej 5 osób na utrzymaniu. Many of us have financial problems Wielu z nas ma problemy finansowe, because we don't have proper planning. ponieważ nie planujemy odpowiednio. Jesus said you should have worries only for one day. Jezus powiedział wyraźnie, że powinniśmy mieć zmartwień tylko na jeden dzień, We don't have enough help to carry every day's burdens. bo nie mamy na tyle zdrowia, żeby nosić na sobie ciężary, które dopiero mają przyjść. We have strength to carry only one day's burden. Mamy siłę tylko na to, żeby nieść ciężary tego dnia, który jest. How can you avoid the worries of tomorrow? No ale zapytacie, w jaki sposób mamy nie martwić się o jutro? If you have a proper planning. Nie będziesz się martwił o jutro, jeśli będziesz dobrze planował. Sit back to the wall. Usiądź pod ścianą.
Count whether you have enough money. Przelicz, czy wystarczy ci pieniędzy. If you have, start. Jeśli masz, to zacznij. If not, don't start. Jeśli nie masz, nie zaczynaj. We don't need this many things in this world. Wcale nam nie potrzeba aż tyle rzeczy na tym świecie. Minimum things. Wystarczy nam minimum, Earth is not our permanent home. bo Ziemia nie jest naszym stałym adresem zamieszkania. Have you ever thought why God gives us sometimes sickness? Czy zastanawiacie się czasem, dlaczego Bóg daje nam choroby? Why God makes us sick? Dlaczego Bóg pozwala, żebyśmy chorowali? It has a very positive, great positive value. Ponieważ choroba ma wielką wartość pozytywną. Who gave you life? Kto dał ci życie? God. Bóg. Who takes away your life? A kto odbierze ci życie? God. Bóg. Do you think that it is easy for God to take away our life? Czy myślisz, że Bogu jest łatwo odbierać ci życie? No. Nie. At the death of every human being, God undergoes the same pain of Abraham taking Isaac for a sacrifice. Kiedy umiera każdy po kolei człowiek, to Bóg przeżywa ten sam ból, który czuł Abraham, prowadząc na śmierć swojego syna Izaaka. I repeat, Powtarzam. at the death of any human being, Kiedy umiera jakikolwiek człowiek, God undergoes the same pain to Bóg przechodzi przez ten sam ból, which Abraham underwent taking Isaac for a sacrifice. przez który przeszedł Abraham, biorąc Izaaka na ofiarę. So what does God do? Więc co tak naprawdę robi Bóg? God reminds himself Dając nam chorobę, Bóg przypomina sam sobie, that he has to allow us to die że musi nam pozwolić umrzeć, so that we reach his house. po to, żebyśmy mogli dotrzeć do Jego domu. And he reminds us I przypomina też nam, by sending us sickness. przypomina nam, posyłając chorobę, Earth is not our permanent home. że Ziemia nie jest naszym stałym mieszkaniem, We have to die and go back to his house. że trzeba umrzeć, by wrócić do Jego domu. Every sickness is a reminder Każda choroba nam przypomina, that earth is not our permanent home. że Ziemia nie jest naszym stałym domem. Is this not something beautiful? Czy to nie jest piękne? For me it is beautiful. Dla mnie jest. It's beautiful. Dla mnie jest to piękne. Today, during the adoration, Dzisiaj w trakcie adoracji we are going to declare ogłosimy, that Jesus is our Lord and Savior. że Jezus jest naszym Panem i Zbawicielem. I will tell you what we have to do, Powiem wam, co zrobimy, but I want to tell you two things now. i teraz powiem dwie rzeczy. What we have to do, I will tell you later, To, co o tym, co mamy zrobić, powiem wam później. but I want to teach you something now. Teraz chciałbym was czegoś nauczyć. Maybe you have seen in the icons, Pewnie widzieliście ikony. Jesus sitting like this, Na ikonach Jezus siedzi w taki sposób. and also written on the top, A na górze na ikonie napisane jest ICXC. ICXC. Many icons you will see. Na wielu ikonach zobaczycie takie litery. Some people thought Jesus is speaking about 2.5. Niektórzy ludzie myślą, że Jezus mówi o 2,5. 2000 years and a half for the end of the world. Że mówi, że do końca świata jest 2,5 tysiąca lat. Some people say this is sign of victory. Niektórzy twierdzą, że to znak zwycięstwa. No. Nie. This is To jest ICXC. Jesus Christos. When you write Jesus, Kiedy piszecie Jezus, the last letter is S. to ostatnia litera to S. But
In ancient times, ale w czasach starożytnych S was written in the form of C. S pisano jako C. And Christos, Christos. last letter is S. W wyrazie Christos ostatnia litera to S. But in ancient times it was written like a C. Ale w czasach starożytnych tą ostatnią literę S pisano jako C. So IC means Czyli IC Jesus. znaczy Jezus, XC means XC znaczy Christos. Chrystus. What's the meaning of Christos? Co znaczy Chrystus? Anointed one. Namaszczony. Who is the anointed one? Kim jest namaszczony? The king. Królem. Jesus, the king. Jezus król. And now let us look at the top of the cross. A teraz spójrzmy na szczyt krzyża. On the top it is written Na samej górze napisane jest INRI. INRI, which was written according to John's Gospel in 3 languages. Według Ewangelii Świętego Jana ten napis INRI był napisany w 3 językach. INRI is the short form of what was written on the cross in Latin. To INRI jest skrótem od tego, co było na krzyżu napisane w języku łacińskim. Jesus, Nazarenus, Rex Judaeorum. Jezus Nazarejczyk, król żydowski. But it was written in 3 languages. Było to napisane w 3 językach. In Hebrew, Po hebrajsku, Greek, grecku and Latin. i łacińsku. Look at the way how it was written in Hebrew. Popatrzmy, jak było to napisane po hebrajsku. Yeshua, Ha Yehudi, Ha Nazari, Malek, Ha Yehudi. And the short form will be Czyli skrócona forma tego brzmiałaby Yahweh. Jahwe. Yahweh. Hebrajski skrót brzmiałby Jahwe. This is why the high priest went and told Pilate, Właśnie dlatego najwyższy kapłan poszedł do Piłata i powiedział: don't write like this. nie pisz tak. Yahweh is hanging. Yahweh is hanging on the cross. Nie pisz, bo wygląda to tak, jakby Jahwe wisiał na krzyżu. You cannot write like this. Nie wolno czegoś takiego napisać. But God revealed through Pontius Pilate. Ale przez Poncjusza Piłata Bóg objawił, What I have written is written. com napisał, napisałem. Jesus, the King, our God, Yahweh. Jezus, Król, nasz Bóg, Jahwe. So during adoration, A więc w trakcie adoracji at one moment, przyjdzie taki moment, we will all stand with this sign. że wszyscy wstaniemy i wykonamy ten znak. The thumb finger slowly touching the ring finger. Kciuk będzie dotykał palca serdecznego, czyli tam, gdzie obrączkę nosicie. Jesus Christos. Jesus the King, Jezus, Król, Yahweh. Jahwe. And we will declare that we belong to Him. I ogłosimy, że należymy do Niego. Like St. Paul who wrote to the Philippians. Tak jak święty Paweł, który napisał do Filipian. My desire is to die and be with the Moim Lord. pragnieniem jest umrzeć i być z Panem. My desire To jest moje pragnienie, is to die by umrzeć and be with the Lord. i być z Panem. But if I continue in my body, Ale jeśli mam trwać w moim ciele, it is for you. to dla was. Whether I live or die, Bo czy żyję, czy umieram, I am for the Lord. jestem dla Pana. Whether I live or die, Czy żyję, czy umieram, it is for the Lord. to dla Pana. It will give you tremendous energy. To da wam ogromną energię. Tremendous energy. Ogromną energię. To live our life Żyć daily, on a daily to day basis, z dnia na dzień, joyfully. radośnie.
Nothing will make you unhappy. I nic nie będzie w stanie cię unieszczęśliwić. Nothing will make you unhappy. Nic nie będzie w stanie cię unieszczęśliwić. Whether I live or die Bo czy będę żył, czy umrę, is for my Lord. to dla mojego Pana. Jesus is my Lord and Savior. Jezus jest moim Panem i Zbawicielem. Is my King and my Yahweh. Jest moim Królem i moim Jahwe. Like Thomas said, we also say, I możemy powtórzyć za Tomaszem. my God, my Lord. Pan Bóg i Pan mój i Bóg mój. My God and my Lord. Pan mój i Bóg mój. Now we'll have the adoration. Teraz będzie adoracja.